Alphonse de Lamartine, méditation poétique. Adieu à la poésie. Il est une heure de silence, où la solitude est sans voix, où tout dort, même l'espérance, où nul zéphyr ne se balance, sous l'ombre immobile des bois. Il est un âge où de la lyre, l'âme aussi semble s'endormir, où du poétique délire, le souffle harmonieux expire, dans le sein qu'il faisait frémir. L'oiseau qui charme le bocage, hélas, ne chante pas toujours. À midi, caché sous l'ombrage, il n'enchante de son ramage que l'aube et le déclin des jours. Adieu donc, adieu. Voici l'heure. Lyre au soupir mélodieux. En vain à la main qui t'effleure, ta fibre encore répond et pleure. Voici l'heure de nos adieux. Reçois cette larme rebelle que mes yeux ne peuvent cacher. Combien sur ta corde fidèle mon âme, hélas, en versa-t-elle que tes soupirs n'ont pu sécher. Sur cette terre infortunée, où tous les yeux versent des pleurs, toujours de cyprès couronné, la lyre ne nous fut donnée que pour endormir nos douleurs. Tous ceux qui chantent ne répètent que des regrets ou des désirs. Du bonheur la corde est muette, de Philomèle et du poète le plus doux chant sont des soupirs. Dans l'ombre, auprès d'un mausolée, ô lyre, tu suivis mes pas, et des doux festins exilés, jamais ta voix ne s'est mêlée au chant des heureux d'ici-bas. Pendu au saule de la rive, libre comme l'oiseau des bois, on n'a point vu ma main craintive t'attacher comme une captive aux portes des palais des rois. T'es partie, la laine glacée, ne t'inspira pas tour à tour. Aussi chaste que la pensée, nul souffle ne t'a caressé, excepté celui de l'amour. En quelques lieux qu'un sort sévère fit plier mon front sous ses lois, grâce à toi, mon âme étrangère a trouvé partout sur la terre un céleste écho de sa voix. Au monde où le jour semble éclore, quand je t'emportais avec moi pour louer celui que j'adore, le premier rayon de l'aurore ne se réveillait qu'après toi. Au bruit des flots et des cordages, au feu livide des éclairs, tu jetais des accords sauvages et comme l'oiseau des orages, tu rasais l'écume des mers. Celle dont le regard m'enchaîne, à tes soupirs mêlait sa voix. Et souvent ses tresses d'ébène frissonnaient sous ma molle haleine, comme tes cordes sous mes doigts. Peut-être à moi, lyre chérie, un jour tu pourras revenir, quand de songes divins suivis, la mort approche, et que la vie s'éloigne comme un souvenir. Dans cette seconde jeunesse qu'un doux oubli rend aux humains, souvent l'homme, dans sa tristesse, sur toi se penche et te caresse, et tu résonnes sous ses mains. Ce vent qui, sur nos âmes, passe, souffle à l'aurore ou souffle tard. Il aime à jouer avec grâce dans les cheveux qu'un myrte enlace ou dans la barbe du vieillard. En vain, une neige glacée d'Homère ombrageait le menton et le rayon de la pensée rendait la lumière éclipsée aux yeux aveugles de Milton. Autour d'eux voltigeait encore l'amour, l'illusion,
l'espoir, comme l'insecte amant de flore dont les ailes semblent éclore aux tardives lueurs du soir. Peut-être ainsi, mais avant l'âge où tu reviens nous visiter, flottant de rivage en rivage, j'aurais péri dans un naufrage, loin des cieux que je vais quitter. Depuis longtemps ma voix plaintive sera couverte par les flots, et comme l'algue fugitive sur quelques sables de la rive, la vague aura roulé mes os. Mais toi, lyre mélodieuse, surnageant sur les flots amers, des cygnes la troupe envieuse suivra ta trace harmonieuse sur l'abîme roulant des mers.